Кулибин клубӗ йӗркеленипе Канашри Иван Кабалин ячӗллӗ шкулта DI роботсен мастерскойӗ ӗҫлеме пуҫлать. Ҫакна президент гранчӗн фончӗ пулӑшнипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Инженерипе техника специальноҫӗсемпе пӗчӗкренех паллаштарасси, кирек мӗнле ӗҫе ҫӑмӑллатма пултаракан роботсем ӑсталасси проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Канаш хулинче Иван Кабалин ячӗллӗ 11-мӗш шкулта робот тӑвакан мастерской ӗҫлеме пуҫлани 3 эрне ҫеҫ-ха. Кӗҫӗн, вӑтам, аслӑ ушкӑнсене ҫӳрекенсем эрнере 2 сехет кунта ирттереҫҫӗ. Техникӑпа инженери шухӑшлавне, ачасен туртӑмне, компьютерпа тата информациллӗ технологисемпе ҫыхӑннӑ вӗсен пӗлӗвӗсене, компетенцисене ӳстерме пирӗн ӳстерес тесе пирӗн учительсен коллективӗ сахал мар ӗҫлет. Ҫак тӗлӗшпе тӗрлӗ енлӗн ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр эпир. 21-мӗш ӗмӗрте ачасен информаци технологийӗсемпе тата компьютерсемпе ҫыхӑннӑ пӗлӗвӗсем шӑп вӗсене ӑнӑҫлӑ пулма пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн шкул коллективӗ лайӑх ӑнланса тӑрать. Аслӑрах ачасем хушшинче шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухсан техника факультетӗнче аслӑ пӗлӳ илес текенсем нумайӑн. Ҫак ӑсталӑх лаҫҫинче тавракурӑма анлӑлатни вӗсене питӗ пулӑшать. Малашне эпӗ инженер-программист пулма ӗмӗтленетӗп. Мӗншӗн тесен ҫак професси питӗ кирлӗ пулать. Хӗрачасем те арҫын ачасенчен кая юлмаҫҫӗ. Юлиана Николаева анимаци фильмӗсем юратать. Вӑл хӑй те мультфильм туса пӑхасшӑн. Информатика тата IT-технологи урокӗсем пирӗн пӗрремӗш ҫул иртеҫҫӗ. IT-технологи урокӗсенче эпир тетранаборпа ӗҫлетпӗр. Arduino валли программӑсем ҫырма вӗренетпӗр. Ҫакӑнпа эпир Scratch программӑра анимациллӗ ӳкерчӗксем тӑватпӑр. Тӗрлӗ командӑсем вӗренсе мультфильм пуҫтарма пултаратпӑр. Ҫак вӑрттӑнлӑхсемпе ачасене шкулти информатика вӗрентекенӗ Андрей Павлов паллаштарать. Вӑл ҫамрӑксене компьютер программисем ҫырма хӑнӑхтарать, электроникӑра пирвайхи утӑмсем тума пулӑшать. Ток мӗнле ҫӳрени, мотор епле ӗҫлени ачасене пурте интереслӗ. Вӗрентекен палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ ансат пулсан та шӑпах вӗсем малашлӑхра йывӑр программӑсем хатӗрлеме пулӑшаҫҫӗ. Андрей Валерьевичӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме хӑнӑхтарасси. Пӗрремӗш хут кунта ура ярса пуснӑ чухнехипе танлаштарсан, 10 эрне ҫӳренӗ хыҫҫӑн пачах урӑх ачасем пулса тӑраҫҫӗ. 50 ытларах вӗренекен хӑйсен компьютер ӑсталӑхне тӗрлӗ олимпиадӑра тӗрӗслесе пӑхма пултарать. Техникӑран кӑракансен йышне кӗҫех пуҫламӑш класра вӗренекенсем те кӗмелле. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен 1-4 классене ҫӳрекенсене роботсем ӑсталамалли вӑрттӑнлӑхпа паллаштарма тытӑнасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Бахтияр Вильев.